Proseso ku M21 ta un proseso ku ta wòrdu enkaminá dor di direktiva di partido. Ta splika, e komishon ta kana e proseso di informashon, anto eventualmente formashon, ke men ta konta zetels, anto e zetelnan ei ta bai support un gobièrnu a base di asiento. Na otro banda, bo tin partido a kana un kaminda, nos a saka tres asiento, pero si tur por a tuma nota durante di foronan polítiko, debatenan polítiko, 5 pa 7 aña den Eilandsraad, kaminda bo tin señor Clark Abraham anto ku Daisy Coffie, si bo por logra haña diferensia entre nan manera di pensa, kosnan ku nan ke logra pa Boneiru, mi ke riba un man bo ta konta ku nan diferensia, nan ke nan tin hopi kos en komun. Anto komo Partido Demokrat i M21, en prinsipio nos punto di lansa nan tabata mesun kos. Awor ta nifiká ku ta mi ta un areglo di kooperashon, kaminda nos tur tin dos metanan similar ku nos ke kompartí ku otro, anto e meta similar ei nos a hinka den un akuerdo di kooperashon. Ki benefisio esei tin pa M21? M21 na e momento ei ta garantisá ku su puntonan ku ke logra, eventualmente si Partido Demokrat forma un gobièrnu, e tin garantia ku nan ta forma parti di e programa di gobernashon. Anto pa nos, nos ta drenta e proseso di informashon, eventualmente un proseso di formashon tambe, ku kuater asiento, ku ta duna un base hopi mas amplio ku un base smal di sinku. Pasobra e ora bo ta garantisá stabilidat di gobernashon i bo ta garantisá ku e metanan ku nos tur a primintí pueblo ku nan ta wòrdu lográ e ora ei. Ora ku nan bosnan sera bira kuater, awo MPB ku UPB sera nan ta bira sinku. Dus e kos ta chòria un tiki mas, bira un tiki mas difísil en bes di mas union i pa bai traha huntu. E ta un tenshon. E un tenshon, naturalmente, ku ta biba den komunidat, nos tambe ta parti di komunidat, nos ta sinti e tenshon einan, pero nos ta partido atrobe a base di struktura, ku nos ta keda kabes koel, anto nos ta sigui kana nos trayekto respetando desishon di e komunidat i fonan ku nan ke mira e partidonan ku a saka mas tantu asiento, òf mas tantu asiento i mas tantu voto sinta huntu promé. Si esei no ta e kaso, e parti ei no ta den nos man pa influensiá esei. Ke men den geval aki, si UPP disidí ke ta papiando ku MPB, ta na nan pa hasi esei, nos no tin influensia riba dje, nos ta konsentrá riba lokual ku nos tin influensia riba dje. Anto lokual ku nos tin influensia riba dje, ta nos a pone un komishon, e komishon ei ta kanda e trayekto di informashon. Ora ku e trayekto di informashon ei ta kaba, nos ta bin ku rekomendashon, si nos haña green light di nos direktiva di partido pa sigui a base di e rekomendashonnan ku nos a duna, nos a drenta un proseso di formashon.